Finally, nonke November achiklo lo, mate Karbi pen ke Phaikuni achiklo. Lapen ke laso achiklo along India country along isi celebration do, lake Children's Day. Ne 5 September arni isi video upload lo, lake kopi pulo Teachers Day celebrate pu. Lasi ne ladak explain pamelo, kadokave chinine atum an laso video langnon mo. Link description alongsi dolo. Lasi pini chethan nang lake why we celebrate Children's Day. Chethan the aphrang kanghon pen neli channel subscribe iktha kadokave ta. Children's Day is celebrated in every year on November 14. Behind every celebration, there is a history. Ajat ahormu le celebrate seta kecheng aphurkimo do. Lasi Pandit Jawaharlal Nehru, he is the first Prime Minister of India. He was born in Allahabad on November 14 in the year 1889. Jawaharlal Nehru kemesen lapen kanghon kethe-o pen ajok osomar atum Chacha Nehru mate Uncle Nehru pusi kehang. Athe Jawaharlal Nehru osomar aning hangpik lapen osomar aphan aning dokpik lapen chinghon-o. Lapen ke alangli isi a-quotes mate isi alamthe kaningje do. The children of today will make the India of tomorrow. Alang isi osomar atum aphan ephrang along tomon kemesenji aphan India country pen masi osomar atum aphan pa-focus-o. Laso pen ajok alangli isi Children Film Society India pu sitame form lo, mo aphrang kachejapon thekji aphan. November 14 lake Jawaharlal Nehru birthday arni. Lasi aphrang aphrang ke dak public meeting lapen ke osomar atum aphan khela kepathu ha hesi kebi ponpon. In 1954, laso arni henlo first Children's Day kebi cheng India along. Bangso arni 50,000 school children, school student atum chetongdun laso arni. Kebi pon adim lake National Stadium in Delhi. Ladet pen ke 1957 arni abang ke India government pensi declare pondetlo, November 14 Jawaharlal Nehru birthday arni ke India along ke Children's Day si celebrate peman ponpo pu. Lasi India det along Children's Day celebrate lo, bangso arni ke lake student aphan isi awareness kepipon, right to education lapen ke welfare for children. Lapen ke itum labangso arni ke Children's Day le celebrate nangchotji kali, itum kadokave ta kenangsot lake chikimo ponvek nangji lake Jawaharlal Nehru amang kethek arni. Lasi pini a-video ke la-ansi kangton ponlo, neli non along kam do-o lapen ke neli sitame charli bomlang lapen exam hai sitame do-o pu ajok neli nangphan video arnivang nangvanpi ponver thekthedetlo si. Please laso video sitame share vektha, subscribe vektha lapen kachini atum aphan sitame chepachini seroi nang, than seroi nang lapen ke laso video sitame share non hatu aphan sitame. Lasi pini a-video ke la-ansi kangton ponlo. Thank you, bye bye, kardom.